Viimase aastaga on poelettidel märgatava kasvu teinud nii piima, munade, teraviljade, toiduõli kui ka suhkru hind. Ühe nädalaga võib sama toode kaupluses üle 50% võrra kallineda ja hinnavahed poodides on suured. Tegelikkuses hinnad kasvavad juba päevadega. Euroopa Keskpanga värske prognoosi järgi püsib euroalal tugev surve eelkõige just toidu hinnatõusuks ka uuel aastal. Ei ole väga tõusuruumi, et mis nagu kindlasti tõusevad, on kodumaine liha. Aga sellepärast, et liha on maailmaturul praegu suhteliselt odav, kui me vaatame kaupluses jõulupraa hinda, siis seaprae saab ikka soodsa hinnaga praegu kätte. Mis võib veel tõusta on piimatooted, seal läheb nagu pakendihind rohkem võib-olla sisse. Aga et midagi sellised hirmutavad, et järgmine aasta veel rohkem toiduhinnad tõuseksid kui praeguseks, seda mina küll ei prognoosi. Minu arust on täiesti kohutav. Minu pensionist jätku. Ma ei taha enam poodi minna, aga muidugi poolneljas ma ei ole, see on selge, ikkagi midagi sa leiad endale. Ma ei saa aru selles, kuidas nii palju saavad hinnad tõusta, see on täiesti võimatu. Ja kui sa kuulad raadiot, siis ainult lubatakse pensionile juurde ja pensionile juurde ja lõpuks anti siis 20 eurot. See küll ei korva seda ära. Igapäevaste kulutuste kasvu taga on kõige suurem osa lihatoodetel. Õnneks on sealiha püsinud Euroopas soodsa hinnaga. Väga palju on kallinenud veiseliha, seda ostab Eesti inimene vähem. Toidukorvis rohkem kana ja sealiha. Kui elekter jätkab tõuse, kui meil kogu aeg on mingi jaam on katki, meil on kogu aeg on elektriind laes, siis see toob kaasa kõik. Absoluutselt kõikide teiste kaupade ja teenuste kallinemise. Kellaga tõesti toidu häda käes, saab minna Tallinnas aadressil Keldrimäe 9, kus keskturu administratiivhoone küljes asub Foodloopi toidujagamiskapp. Foodloop on tänase päeva seisuga ümber jaganud 21 tonni toitu. Kasutajaks saab registreerida veebiaadressil foodloop.ee.